Nationalist Democratic Progressive Party President Chingwang Konyak pra party members khan karone general election te candidature announce nakuribole prohibitory order ekta janai dishe. NDPP pra janaishe members kun bi election te hissa lobole ase koi kena declare nakuribole hukum dishe. Party pra koishe elections to itia bi announce kura nai aro party pra itu opor eku faisla bi lua nai. Itu nimite kunba party member election te khara kuri ase koi kena announce kurile party pra kadam uthabo aro eneka events te party laga ijazat nolai kena hissa lua khan khilaf bi kadam uthabo koi kena saf pra janai dishe. Nationalist Democratic Progressive Party President Chingwang Konyak pra party members khan karone general election te candidature announce nakuribole prohibitory order ekta janai dishe. NDPP pra janaishe members kun bi election te hissa lobole ase koi kena declare nakuribole hukum dishe. Party pra koishe elections to itia bi announce kura nai aro party pra itu opor eku faisla bi lua nai. Itu nimite kunba party member election te khara kuri ase koi kena announce kurile party pra kadam uthabo aro eneka events te party laga ijazat nolai kena hissa lua khan khilaf bi kadam uthabo koi kena saf pra janai dishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.